Hao. Chwng tini media rok madhyome jeri chwng press meet khainani thang tongmani. Ang puilano media person rokno belai khe hambai ma rwo. Tamo hwnmale, thangnai chwng 20-25 din age chwng je kaisa gift card Tokthu Bazar committee ni pokho wngwi je gift card chwng khailaimani, abo chwng taisa ditiyo bar tini khaina thangma karon hwnkhe, chini prize list je chwng rwmani, a jagao chwng tei prai pasta, pasta ble na? Tei pasta prize chwng o bisingo dajak kha. Tei plus a Tei a jagao Santona prize bo chwng aro chwng 40 kg mairum hinwi se samani abo chwng change khai rwjak kha, ha? Hwnkhe ang abono clear khe sana muchungo, chini ei je pasta je prize hinwi samani abo hwnkhe a bising bising dajakmani abo puilano ma sagra sinai, 2 lakhs, 2 lakhs hai tongo cash, hwnkhe aboni pore tongo 1 lakhs, aboni pore tongo 10 gram gold coin, aboni pore tongo 50,000, aboni pore tongo 5G mobile. Hwnkhe ang o jagao kaisa kaisa, kaisa kaisa khe sai thangchino. First prize o tongo i20, second prize o tongo Tata Tiago, third prize o tongo CNG auto, fourth prize o tongo TomTom, fifth prize o tongo abono 2 lakhs, abo cash rwjaknai. Hwnkhe sixth prize o tongo 10 gram gold coin, seven prize o tongo 150 Pulsar, eight prize o tongo scooty, nine o tongo 1 lakhs, 10 o tongo iPhone, 11 o tongo 50,000, 12 o tongo iPad, 13 o tongo LED TV, 14 o tongo fridge, 15 o tongo 5G mobile, 16 o tongo washing machine, 17 o tongo cooler, 18 o tongo stand fan, 19 o tongo table fan, 20 o tongo gas stove. Aboni pore 21 to 30 o hwnkhe dining set. Hwnkhe 31 to 40 o hwnkhe table fan. Chwng obo hai khe khaijak kha, he. Hwnkhe abono tabuk nokni madhyome chwng haino hai sana kwlai thango. Chwng tei sara Tripura o obono chini je koimungno jotono nokni bisingtwi khaiwi pusukna bagwi. Ar o jaga o teisa kok chwng 22nd December o je chini je khelano je chengna hinwi tongmani, abo already chwng a dino wngnai fixed. Aboni pore jodi no election to already declare wngjak, a election declare o, election declare wngkha 12 April, aboni pore 17 o hwnkhe result na. Hwnkhe aboni pore jodi no a result ni pore jodi no situation, elakani situation wngnai, jodi situation kaham khe ba chwng 22 o khainai. Jodi no by chance kuno ekta karone jodi kisa osubida wng tongkha khe hai khe ba chwng kisa chwng date pisok di mano aswkno. Hwnkhe ani pore tabuk kok narwknai chini i ani Debra tongnai chini organizing secretary Badal Debbarma. Hambai jotono no, norok tini chini rihimung bai oro chwngno cover khainani phaimani bagwi. Norok to jotono saiman bai khena, chwng chini o gift card agino launch khlaijak. Hai phano chwng tini taisa nong bwskango nongno muitu khlai rwnani thang tongma khai, chini o gift card tabuk kaisa pakhe kaisa free. Buy one, get one free. Chwng o buy one, get one free khaimani bising bising twibo chwng iko ani yango ani secretary sakana, sorry, ani president sakana, norok khna khna chini oro price barijak. 2 lakh, 10 gram gold coin, tai 1 lakh, tai 50,000 rang cash, tai 5G, tai omoni logi logi o tai Santona prize bo chwng 20 ta khlaikha. Ageo mairum hwnwi tongmani, mairum 40 kg khe bag o rwna hwn tongmani, tabuk hwnkha khe chwng uansukha, chini wngkorokni yaktwi, jara ticket painai, chini customer rokni yaktwi, chini je o gift card painai borokni yaktwi chwng khe khnakha, mairum rok khe buitwlangjaknani rok bejal wngnai. Kahamno uansukgwi chwng Santona prize dining set 10 ta, tai table fan 10 ta, jahate tabuk kolomani somoi ba. Hai hwnwi uansukha. Khe abono chwng koyo, chini sara Tripura ni chini takhuk tei bukhuk songno chini o je gift card painai hwnwi tongnai rokno tai bisik jora kwrwi khe, 22 April Goria ni taini dino chwng khela khlainai. Obo chini ekdom chwng uansukjak. Hwnkhe tai chikon tire kok narwkna muchungma khe hai se chwng obo kunu bwswk hai khe kwcharwi tongna muchungya. Chini oro jotono saimano 12 tarik ni simi 12 to election already wngnai tei 17 no result wngwi thangkha. Khe omoni yagulo jodi no chini o elaka oro kaham kwrwng, boi bo kaham kwrwng wngwi tongkha, kunu wngya hwnkhe chwng ekdom pura 22 April o no chwng chini o khela khlainai. Khe omoni bisingtwi jodi no abo to jotono saiman thanai, abo to hui tonijaknai kunu kok ya chwng, ba chalak khlaikha ba je kunu ekta kok rok kunu phero amo hai rok chwng jodi no norok to saiman thanai kunu osubida wngya hwnkhe chwng ekdom o dino no chwng khela khlainai. Abono koinai ang, jodi no osubida wng thangkhe chwng amoni twi uansuknai, jodi no osubida wngwi thangbo by chance chwng date exchange khlainani nangwi thangbo chwng bisik ler glak, datino khlainai, aswk ler ya wino. Tophano ang date change khlaina nangala kahima tongo, chini yango aswk kunu obostha aswk hamya rok wngla kahima tongo. Tobono koinai ang jara chini o gift card no painai hwn tongnai rok, ta ler sidi, dati phat phat paidi, kaisa paikhe kaisa free, obono ang jotono kwchana muchungo, norok oro kwbangma manwi tongo, chini president babu to nokno sai khna rwkhana, omsongno kok sana muchungo, hambai. Acha, kaisa question, norok to jehetu o ticket ba o banner no issue khaiwi je paithak jora norok khlai thangnai, but oro khe joto to kaisa kaisa item ba tinta khe tinta, oro kaisa mobile pasta phunukha, obo ki pasta nangkhe pasta rinai na kaisa rinai bo mai? Abo nakar sidi, abo o chwng print khlaimani bo over khlai rwkha, emne do o jikla iPhone pasta khe rijak, phiya ba pasta ya iPhone do kaisa manai, abo jotono saimano 15 Pro. Hwnkhe tei kisa kok ang obono oro chini ticket o je oroni omo to chwng puila first je o gift card khaimani oro je poster tongmani omo to agini hwnkhe omo tabukni kunu confuse wngna kok kwrwi, confuse wngna kunu kok kwrwi, oro kwrwi phano oro je serial tongmani amtwi hai khe se khela mwthangjaknai ebong tei omtwi hai kheno manwi bo manai hai se. Hwnkhe oro kwrwi hwnwi rok, oro picture oro kwrwi hwnwi rok kebo khata baidi chwng sakhi tongo, chwng se mwthang rwnai rok hwnwi hwnkha khe bo hai diba? Chwngno obono twi chwng goisu hai khe. Tei kisa kok norok amo tei sai rwna muchungo, chini oro gari joto tongbaimani kunu kagoj potro nangglak. Chwng insurance, boni kagoj pura document pura chwng khlai rohornai. Norok sudu nangkha hwnkhe nwng ticket phunuk paidi, tai norok gari tlang thani. Omo hai. Hwnkhe swkang rogo to o Takarjala ayang kuching rogo je gari manai rok rang rok sanjago hinwi omo hai kwrwi ta? Rang rok chwng nangglak. Ang kha khlaio ta, chini chwng to chwng salaijak, achuklaijak, chwng kebono kunu pressure riya. Jodi no bo hamjagwi norok misti chalai hwnwi 100 taka kwlang thang khe abo khe bini bepar. Amo hai. Time bai live boro nung naising sai si. Time bai live, oh, wngkho. Time koi. Acha, acha. Koitan simi Chwng live khela hwnkhe chwng 3ta ni simi chengnai. 3ta o 22 April ni 3ta o ta. Jodi no 22 April o jodi no chwng kaham kwrwng tongwi, mwtai rok jodi no chwng naharwi tongkha khe 22 tarikh o khlainai, tai 3ta ni bisingo no chwng abono live telecast. Bo channel twi nungnai? Channel hwnkhe kaitor chwng, emne kaitor chwng uansugwi tongo, kainwi kaitham channel no chwng tubunai, jemon norok Live Buma tei Dongor TV, abo hai rok tai khe chwng uansugwi tongo ta. Hambai. Acha, tei kaisa paithago, lukurok to kwbangma sai tongo, gift coupon. Gift coupon no illegal rok hin tongo. Obo ki illegal na unillegal kisa lukurok sai sai sai. Na, chwng to already SDM tai thana bai malai no kagoj twi no chwng o samung khlai tongo. Ebong chwng o je kagoj, je omo khaimani, obo to chwng tamo hwnwi illegal hwnwi hwnai oro to norok nugwi no tongo. Tabuk hwnkhe ta sara lab le tamo manai hwnwi hwnma hai buy one get one free rijak. Je rimano omoni yagulo bo chwng uansukjak phainai kwchangma somoio, chini yango, chini yang simiya, yango pura area khobwi kisa okra chakra rokno ri kutung rok kisa baknani aborok chwng uansuklaijak. Omo hai.